Salut à tous, alors comme certains ont pu le constater, mes freins sifflent. Et c'est vraiment désagréable. Ceux qui ont pu voir mes vidéos précédentes, dès que je freine à basse vitesse, quand je m'arrête à un stop, à un feu rouge, etc., mes freins sifflent énormément. C'est très désagréable pour moi, pour les autres et aussi pour les vidéos. J'ai trouvé une petite solution, c'est ceci. Du Liqui Moly, alors c'est une pâte qu'on va venir appliquer sur les plaquettes et qui est censée, je dis bien censée, on va voir si ça marche, arrêter les sifflements. Donc là, ce que je vais faire, c'est que je vais démonter les plaquettes, appliquer la pâte, remonter les plaquettes et faire un essai avant, après. Ça coûte pas très cher, c'est 4 ou 5 euros sur Amazon. Allez, let's go, on y va. Donc là, je vais vous montrer précisément où il faut appuyer. Donc il faut appuyer sur le petit ressort ici, et afin de dégager la goupille en tirant sur le côté. Une fois que vous avez retiré la goupille, vous retirez le ressort. Les plaquettes vont tomber toutes seules. Pour les remettre, c'est très simple. On les remet à leur place dans le bon sens. On remet le ressort, puis on remet la goupille à sa place bien dans les encoches. Faites attention qu'elle soit bien clipsée. Puis il vous reste qu'à remettre l'étrier en place avec les deux vis de 14. Voilà comment ça se présente. J'ai pour un étrier 4 petites plaquettes comme ça. Alors je m'attendais à avoir une grosse plaquette, mais il y en a 4. Donc je vais mettre un peu de nettoyant frein pour tout dégraisser. Bien nettoyer avant d'appliquer la pâte. Ok, donc là je vais ouvrir le petit sachet. Alors, ouais, ça s'ouvre facilement jusqu'au bout. Ça va, voilà, ouvrir un petit peu comme ceci. Je vais en mettre un peu et je vais voir si j'en mets assez parce que c'est la première fois que je fais ça. Voilà. Alors c'est des petites plaquettes, je pense que là ça suffit. Mettre des petites noisettes comme ça. Surtout que j'ai encore de l'autre plaquette de l'autre côté à faire. Donc absolument que j'en garde assez pour toutes les faire. Voilà, donc déjà on va voir si j'arrive à bien étaler. Ah oui, donc ah oui, ok. Donc ça s'étale bien. C'est une pâte assez il y a un peu du chewing-gum. C'est assez bizarre comme sensation. Ça s'étale très bien. D'accord. Ok. Bon. Hop. On dirait un peu de la peinture sèche. C'est assez étonnant comme matière. Bon, c'est très facile à appliquer. On va remonter les plaquettes dans les étriers. J'en profite pour mettre du nettoyant frein dans l'étrier, comme il est ouvert. Ceux qui ont un peu
d'appréhension à changer leur plaquette. Vous voyez que c'est pas du tout une opération compliquée. Je suis pas du tout mécanicien. Ça se fait très très bien. Voilà. Alors ceux qui sont très précis et qui sont pas trop sûrs d'eux, vous pouvez prendre une clé dynamo. Moi je le fais à la main parce que j'en ai fait beaucoup et je sais comment faut serrer. Voilà. Donc là c'est en place. On a fait un étrier. On va passer à l'autre. On va faire exactement la même chose. On va défaire l'étrier, enlever les plaquettes, mettre la pâte et remettre tout. Allez, c'est parti. Alors faites attention, il y a le petit capteur de vitesse ici. Là c'est le capteur de vitesse. J'espère qu'ils vont s'enlever voilà, aussi bien que les autres. Ça s'enlève vraiment très bien là pour le coup. Donc voilà, on a nos petites plaquettes qui sont enlevées. Hop, on va répéter la même chose comme tout à l'heure, du nettoyant frein, histoire de nettoyer un peu dans l'étrier. On nettoie. Je vais remettre de la pâte, peut-être un peu moins que tout à l'heure parce que finalement j'en ai mis presque beaucoup. Un petit paquet de comme ça vous fait au moins là il m'en reste encore la moitié. Je pourrais encore faire une autre moto avec. On va remonter tout ça. C'est toujours pareil, moi je serre à la main. Pour ceux qui savent pas trop, vous prenez une clé dynamométrique. Ça évitera de faire des bêtises. Et voilà, c'est fini. Chose de très important. Avant de reprendre la moto, on pompe. Sinon, la première fois que vous allez freiner, il se passera rien, vous n'allez pas freiner. C'est un peu dommage. Ok. Donc maintenant, il manque plus que à sortir la moto. Je vais faire le test. Et puis on va voir ce que ça donne. Voilà, donc c'est parti pour le test. Je vérifie que mes freins, tout est en place. Donc ça freine bien, ça freine fort toujours. Premier stop. Et ben ça grince pas du tout. Alors je vais faire plusieurs essais parce que ça arrive des fois que ça ne grince pas. Alors peut-être que ça le fait à chaud. Peut-être alors là à froid en tout cas ça grince pas, donc c'est bien. Là on va arriver de nouveau à un stop. La moto est bien chaude, j'ai freiné plusieurs fois. Ça va faire un bon test. Bon là forcément je ne freine pas parce qu'il y a le frein moteur. Allez c'est parti. Non, alors j'ai aucun bruit. Mais alors vraiment aucun bruit.
freine de l'avant, tout doucement, un peu plus fort, tout doucement, tout doucement. Aucun bruit, incroyable. Je suis refait. Après forcément si ça dure 2 semaines, même un mois, je vais pas m'amuser à défaire les plaquettes tous les mois. Mais honnêtement si ça dure au moins 6 mois, 1 an, et j'espère plus si ça peut durer 2 ans ou jusqu'à l'usure complète des plaquettes, ça me va très bien. Franchement, pour 3 à 4 euros, je ne sais plus, franchement c'est vraiment magique. C'est pas de la pub mensongère, c'est en plus bon, Liquimoli c'est quand même une marque connue. Et ouais, ça marche bien, ça marche vraiment bien. Alors si cette vidéo vous a été utile, je ne suis absolument pas monétisé par YouTube, par quelconque publicité ou quoi que ce soit. Mais pour ma fierté, franchement un petit pouce bleu, ça me fera vraiment plaisir. Parce qu'on passe quand même franchement quelques heures à tourner et à monter les vidéos. Et puis abonnez-vous pour voir soit les vidéos précédentes si vous les avez pas encore vues, ou les vidéos qui vont arriver, parce que je pense poster des vidéos très régulièrement, donc pour ne rien louper. Merci de vous abonner et à bientôt.